Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor ni mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini no abo khe uchih Isor ni kautma salaima, are khaphang uaingsouhmo le, Bible pore khe chung mai ou, brouh mnusu no le Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe solai ri ye tong se. Abo Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe solai ri ye tongmo ni main le tma phi? Tma no solai mi? Akhe Kchusoyang Isor pho, brouh rao dei khe de muhkhang rao, saohdu rao ong ye tong. Bo ni kautma no tui ye se tini no abo khe Isor ni kautma chung sa ye khlalaima chung khe na. Nai di, skang the ro chung science yo chung nai ha sing khe, Charles Darwin le sa ou, Darwin Theory of Evolution no chung nai khe nuh ou, bung le bodei khe sa ou, brouh mnusu le muhkhra ni deing yo se phai ou, are se bung le sa ou. Akhe ma thohphi ya brao le sa ou, brouh mnusu bai muhkhra le yarung thanng ha se, krunglaimo thanng ha se, are se brao le phrung ou. Emi bo joto rao ba Bible bai de gothe, Bible bai kthai ya. Abo joto rao le kauphi se. Nai di, Bible le chung no phrung ou, brouh mnusu no le Isor ni saohmul dei khe solai ri ye tong se. Bible kautang chung pore na. Yarung bsung sungha ni tangkhol 42 ni chi yo tangkhol 47. Abo ni khe Isor sa ha, Phai di, chini saohmul dei khe ye chung bai solai ri ye brouh taoh na. Tangkhol 47. Are ong khe, brao brouh no bini sasaoh ni saohmul dei khe chla bai broi khe taoh ha. Nai di, ro chung srai khe chung mai ou, Kchusoyang Isor sa ha hing ou, Phai di, chini saohmul dei khe solai ri ye brouh taoh na, are. Chini hing ou, chini sing khe chung plural se nai ro. Keha thaoh ya, himba aro kroi pho mai ou, ba ketham pho mai ou. Abo le sbo sing khe Mpha, Bsala, Phola Kthar se khrouhtham se, brao kauma salai tong se. Chini saohmul dei khe ye chung bai solai ri ye brouh taoh na hing ou. Abo dei khe no chla bai broi khe taoh ha hing sa ou Adam bai Hoba no. Yar mi chini thing yo question souhphai ha, tma solai mi Kchusoyang Isor bai chini saohmul tma wo solai tong mi? Kchusoyang Isor pho chini muhkhang rao dei khe de, chini saohdu rao dei khe de ong ye tong, chini thing question souhphai ou. Nai di, Bible kautang keha chung pore na. Johon bsung 14 ni tangkhol 44. Isor le phola se, je bung no pusenai le phola bai gboibthaima bai se puse yag nai. Nai di, ro chung srai khe chung mai ou, Isor le phola se sa ou. Bo chini saohdu dei, chini muhkhang dei ya, himba Kchusoyang Isor le phola se, bung le phola se. Bo chini bsaoh dei khe, chini bahaing thai dei khe ya, himba bung le phola se, are hing ou. Yar mi chung sima le kma, bo chini muhkhang dei, chini face dei khe, chini saohdu dei khe Kchusoyang Isor pho ong ya. Abo solaimo ma no sa mi ya. Tma no solai mi khe, nai di, skang the ro chung sima le, bo purthimbi no Kchusoyang Isor bung taoh ou, akhe muima rao no bung taoh ou ne. Abo muima rao no taohpai yag se bung bo brouh mnusu rao no bung taoh ou. Chini saohmul dei khe solai ri ye brouh taoh na, are sa ou. Yar mi skang the ro chung sima le di, muima rao, bo posu pokhi muima rao le, Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe solai ri taohmo ya. Are sing khe chung sima le kma, muima rao bai brouh mnusu rao ni juda ongmo le kma. Tma mi sing khe, brouh mnusu no le Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe solai ri taohmo juda ongmo ma tongnai se. Muima rao no le Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe solai ri taoh mi hing ye chung Bible wo chung nuh ya. Yar mi muima bai brouh mnusu ni juda ongmo le kma sing nai di, brouh mnusu rao pho bahaing tong ou, akhe rangma tong ou, akhe phola tong ou brouh mnusu rao le. Chung Bible kautang chung pore na. Dophaima Thessalonika bsung 5 ni tangkhol 23. Khakchang rinaiha Isor, bung sasaoh se nrao no kplung khe kthar khe souh thou, akhe nrao ni phola, bkha, akhe bsaoh joto no Chubagra Jisu Khristo ni phaikhlaimo molo kaham akhe deramo kroi khe nuhphai thou. Ro chung kma mai, ro chung mai ou nrao ni phola, bkha akhe bsaoh. Ro chung English bai pore khe chung mai ou phola hing khe spirit, bkha hing khe soul se. Rangma pho hingmai ou, ba bkha. Akhe mai ou bsaoh, bo khe body. Bo mungtham ro chung srai khe chung nuh ou. Brouh mnusu rao le bo mungtham kau, spirit, soul, akhe body. Bo mungtham khe se brouh mnusu rao le taoh ou. Bo se chung muima rao no chung nai na, muima rao le, brao no le, brao ni bahaing thil tong ou, akhe brao ni rangma tong ou, akhe brao le spirit kroi. Phola kroi, muima rao le phola kroi. Bo se chung are khe nai na, Hindu rao ni background no chung nai sing khe brao le sa ou, muima rao pho, posu pokhi rao pho, phola tong ou, are sa ou. Abo joto le kauphi se, Bible le chung no phrung ya. Himba phola le sbo ni tong khe brouh mnusu ni se tong ou. Abo brouh mnusu ni phola le abo Kchusoyang Isor ni phola bai thanng hamo ma no sa mi se. Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe ye solai ri ye brouh mnusu no taohmo le, Kchusoyang Isor le phola se, are chung mai ha na. Kchusoyang Isor le phola se, abo dei khe se brouh mnusu rao ni thing pho phola tong ou. Kchusoyang Isor ni phola se brouh mnusu rao ni thing pho da ri se. Abo phola se Kchusoyang Isor bai khe thanng hahmo ma le. Himba muhkhang rao, chini bo face rao, chini saohdu rao, chini bahai mthui solaimo ma ya Kchusoyang Isor bai. Himba bo phola solaimo ma se. Muima rao le solai ya, ongmo le ma khe brao le phola kroi. Brao le phola kroi muima rao le. Himba brouh mnusu le phola tong ou. Phola, rangma, akhe bsaoh tong ou. Abo phola solaimo ma se. Yamo abo phola le kma kma solai phi? Tol chini thing question souhphai ha. Kchusoyang Isor bai khe abo phola thanng hahmo ma, abo mthaima rao le kma hing si khe mungtham kau. Kehama le kma hing si khe mental likeness, knoima khebu moral likeness, kethama khebu social likeness. Bo mungtham se abo Kchusoyang Isor ni phola bai brouh mnusu ni phola solaimo ma le. Nai di, bo no keha keha khe chung santhalaima chung khlai na. Skang thelo chung salai na mental likeness. Mental likeness hing khe nai di, choungmungma, singrungma, kaham hamya no saikhouh lamaimo gyan burdi se. Abo ma se Kchusoyang Isor bai khe chung thanng hahmo ma se. Chini thing yo brouh mnusu rao ni thing le choungmungma tong ou ne, singrungma tong ou, buktui le kaham, buktui le hamya, chung brouh mnusu rao le chung saikhouh lamai ou. Amang thohphi ya, sasaoh ni tang murji tang maimar pho yaphai rimo ma tong ou Kchusoyang Isor bai khe. Free will hing sai kor bai khe samo ma. Chini thing le abo tong ou Kchusoyang Isor bai khe thanng hahmo ma. Nai di, chung are khe uaingsouh nai na. Muima rao ni thing le phola kroimo panda no, brao ni thing le bo choungmungma, gyan burdi singmungma brao ni thing le kroi. Brao ni thing le kroi. Nai di, brouh mnusu rao le bo phola ni deing yo chini thing yo bo mental likeness, chini thing choungmungma, gyan burdi singrungma, kaham bai hamya no chung saikhouh lamaima tongmo panda no brouh mnusu rao le jater jat manoi no chung snam mai ou. Snam mai ou ne, choungkhouh ye chung, choungsuh ye chung jater jat manoi snam mai ou. Bo mobile rao, computer, bo aeroplane rao, train rao, jater jat brouh mnusu rao le snam mai ou, muima rao le snam mai ya ne. Mami brao thing le phola kroi. Brao thing le abo brao ni choungmungma, singrungma, gyan burdi, kaham bai hamya no saikhouh lamaima brao thing le kroi. Ba brouh mnusu rao thing le bo mental likeness, Isor bai khe baoh hahmo tong panda se, chini choungmungma tong ou. Kaham bai hamya no chung saikhouh ye lamai ou, ang bo le kaham sei, ang bo le hamya sei hing ye chung ta se chung lamai ou, chung chang ye chung naimai ou. Abo mang thohphi ya, free will chung no rimo ma tong ou. Kaham bai hamya no chung saikhouh lamaimo, chini saoh tangmo murji tangmaimar chung no yaphai rimo tong ou. Abo no chung are khe uaingsouh na. Kchusoyang Isor brouh no tuikhouhmo pho abo no. Bung Kalbari kros wo thoi ye joto brouh mnusu no tuikhouh ha. Je brouh abo no yachaoh lanai, sasaoh ni murji bai khe ye je brouh abo no yachaoh lanai, abo se tuikhouh lamai nai. Free will rimo tong ou chung no. Chini tang murji tangmaimar mi chung no le phola, Kchusoyang Isor ni phola chung no dai rimo ma se. Muima rao no ri ya o phola, himba brouh mnusu rao no abo phola ri ou. Ya o phola ni choungmungma, a phola ni gyan burdi singrungma bai khe se chung Kchusoyang Isor no hamyag nai de, hamyag ya de, abo le nini bai aini icha se. Saoh murji tangmaimar chung no le yaphai rimo ma tong ou. Bo joto rao se bo mental likeness, Kchusoyang Isor bai khe baha khe chung solmo ma rao le. Kroima le kma hing si khe chung mai ou moral likeness. Kchusoyang Isor ni character, Kchusoyang Isor ni tongmung akol, bini tongmung thihma bai khe se brouh mnusu rao no pho snamo. Chung Bible pore khe chung mai ou ne, brouh mnusu rao no le tongmung thihma bo panda snam se. Samung kaham bo panda wo brouh mnusu rao no le Kchusoyang Isor bai khe baha khe snam se. Chung Bible pore khe mai ou, Ephesi bsung 3 ni tang 10 aro pore khe chung mai ou. Samung kaham bo panda wo brouh mnusu rao no le Kchusoyang Isor ni deing yo taoh se. Abo ma se chung Kchusoyang Isor bai khe baha hahmo ma le. Chini thing samung kaham tangma chini thing yo khasirungma tong ou. Chini thing yo tongmung thihma tongma chini thing yo pah tongpai ou. Mami Kchusoyang Isor bai khe baha hahmo panda wo. Kchusoyang Isor le tongmung thih ha khe tongnaiha se ne. Samung kaham tangnaiha se. Abo dei khe chung kaham tangma bai hamya tangma ma chini thing yo tang murji tangmaimar tong ou. Are khe chung uaingsouh na, nai di, brouh mnusu rao ni thing yo mung ni kathammo le kma hing si khe, Adam bai Hoba se Kchusoyang Isor ni kau la ya ye, kau ye pheh thanngmo chi se pap hah ye thanngphai ou. Abo pap hah thanngphaimo panda se brouh mnusu rao ni thing le achai khe abo pap ni bthaima chini thing yo tong ou, genetic transfer of sin nature. Hamya tangmo ma chini thing le brouh mnusu rao ni thing le tong ou. Amang thohphi ya Isor ni thing maimo ma. Isor bai khe baha khe taohmo ma chini thing le kaham tangma khasirungma chini thing le tong ou. Khasirungma tong ou. Brouh mnusu rao ni thing le mung ni kái thanng ha. Mami sing khe keha khebu pap ni samung wo tangma. Adam Hoba ni chi yo maikhlai bimo ma. Chini saohboi saohjang brouh mnusu ni chi thuhmo ba. Bo ma tong ou kaham tangma, akhe hamya tangma ma. Chini brouh mnusu rao ni thing le tong ou. Are khe chung uaingsouh na, brouh mnusu rao ni thing le khasirungma tongmo panda no, nai di, chung are khe samung hamya keha suh chung tang ye thanng sing khe, sa le chung bkha sa ou. Abo se moral lightness, Isor bai khe bahamo ma. Chung samung hamya tangnai tha je khe sa le kha sa ou. Chung sasa khe uaisuh nai gana chung sasa sa ou de. Mungha jodi se chung samung tang kro tha se khe, hamya tangnai tha se khe, chini thing yo sa le kha samo ma tong ou, gothe yagmo ma tong ou. Abo joto rao le kma hing khe, chini thing yo moral lightness. Kchusoyang Isor bai khe bahamo ma tong se. Nai di chung Bible kautang keha chung pore na, chung srai khe chung mai ou amo khe. Roman bsong songnaima ni tang 14 ni chi yo tang 15. Gboing jati rao ni tuimungma kroi pho, brao ni tongmung saohruh ye maibimo se tuimungma wo tma tma nang. Abo dei brao tang tong kheba, brao ni tuimungma kroi hing pho, abo no brao bsaoh ni tuimungma ong ha. Nai di ro chung kma mai, Sadhu Pol le srai khe sa tong ou, ro chung mai ou, gboing jati rao se tuimungma kroi pho. Musi ni tuimungma brao thing kroi phi pho, bo tang di, bo ta tang di hing ye samo kroi phi tong pho. Bro chung mai ou ne, brao ni tongmung saohruh wo maibimo se tuimungma ong ha. Brouh mnusu rao ni saohruh wo maibimo se abo se tuimungma, tma mi sing khe, brouh mnusu rao ni le phola tong ou de. Kchusoyang Isor bai khe baoh khe tangmo abo phola tong ou, abo moral lightness tong ou, khasi rungma tong ou, abo se tuimungma ong ha, are sa ou. Tma mi sing khe chung are khe uaingsouh nai na, tei sa di, chini thing yo se chung hamyama samung tang sing khe, chini thing khasa le sa ou. Abo se moral lightness, abo se chini saohruh wo maibimo tuimungma. Chung kaham bai hamya no chung ta se lamai ou brouh mnusu rao le. Chung ta se lamai ou ne, bo samung tang sing khe hamya sei, are brouh mnusu rao le si ou. Bo samung se kaham, are si ou. Abo bo samung le kaham sei hing simo ma no tuimungma ong ha, are ro Sadhu Pol le srai khe sa tong ou. Bo ta tang di, bo ta khe di hing ye tuimungma se kroi phi tongnang pho, chini brouh mnusu rao ni saohmung lo maibimo abo phola. Abo se brouh mnusu rao ni tuimungma ong ha, are sa. Tre chung pore phi na tang 15 wo. Brao le Musi ni tuimungma boi yo tma tma nangmo soi yag, abo no brao ni bkha wo soi yagmo bthai se brao phnuh tong ou. Brao ni khasirungma bai se bo le gboi sei hing ye phnuh ri ou. Tma hing khe, brao ni choungkhoihmo wo se waiha waiha khe sasaoh no chaya hing ou, akhe waiha waiha khe sasaoh no kaham hing ou. Nai di ro chung srai khe chung nai ha na. Brao ni thing yo Musi ni tuimungma kroi ongphi tongnang pho, brao ni sasaoh wo tro chung bai ou le khasirungma tong ou. Abo khasirungma se buktui le kaham, buktui le hamya, brao sasaoh no chang ye lamai ou. Abo se brao ni tuimungma le, are sa. Ro chung pore khe chung mai ha. Waiha waiha le abo choungkhoihmo bai se brao no sasaoh no hamya hing ou. Mami, brao hamya tang tong ha sing khe, brao sasaoh no hamya hing ye brao uaingsouhmai ou. Bo se brao kaham tang tong ha sing khe, brao sasaoh no bo le kaham se hing ye brao saikhouh ye lamai ou. Mami sing khe, brao thing khasirungma tong ou. Brao ni saohmung lo maibimo, chini bo bahai mthe yo chung maibimo, abo phola chini thing tongmo. Abo ma se chung no bo le kaham sei, bo le hamya sei hing ye chung no phnuh ye ri tong ou. Bo se Kchusoyang Isor bai solaimo ma le. Moral lightness solaimo ma le. Bo no chung mchih nai nang ou. Akhe tre keha solaimo ma le tma sing khe, social lightness hing ou. Kthumlai ye tongma, fellowship khe tongma, brouh mnusu rao le kha ka ou. Are chung are khe uaingsouh na, Kchusoyang Isor le khrouhtham wo keha Isor sei na. Brao le fellowship khe se tonglai ou, social khe se tonglai ou. Brao le keha Isor ya. Abo dei khe se brouh mnusu rao pho sahang tongma le chung ya. Himba brouh mnusu rao le dol bai khe tongma se brouh le kha ka ou na. Chung are khe uaingsouh nai ra na. Keha brouh no se rang khau poicha gbangma khe ri yag ye, khe nouh kaham rao, gari kaham rao ri ye, bung no sahang khe te khe, bung tong le tongmai no. Tongmai ye na. Bung sahang khe mo bai bung uana ye bung thoi thanai se. Brouh mnusu le sahang khe tongmai ya. Mami sing khe social lightness khe snam se. Kchusoyang Isor bai baha khe snam se. Tongsmailai ye tongnai. Brouh bai brouh tongsmailai ye khakchanglai ye tongma khe se brouh mnusu no le snam se. Yar no chung Bible pore khe chung mai ou, Adam sahang tongmo kuilang ongmo no Kchusoyang Isor gothe ya ye, bini tongsong pal Hoba no snam ye ri ou. Mami brouh mnusu le sahang khe tongmai ya, social lightness, Kchusoyang Isor bai baha khe snam mi, tongsmailai ye tongnai, brouh kching brouh khakchang ye khakalai tongsmailai ye tongnai ni panda khe se, brouh mnusu le snam mi, brouh le sahang khe tongmai ya. Brouh mnusu le sahang khe tongmai ya, himba dol khe tongnai. Yar no chung are khe uaingsouh na, Kchusoyang Isor le mondoli snam ri ou, church snam ri ou. Chung ching chung dol khe tonglai nai. Chung ching chung khakchanglai ye, chung ching chung phola wo chung phaing rilai tongnai mondoli chung no snam ri ou. Chung ching chung phaing rilai se Kchusoyang Isor ni samung tangnai se. Bodei khe se chung sima le kma, bo social lightness. Chung brouh mnusu rao le krunglai ye tongma, hamlai ye, maya chálai ye tongma khe se, Isor bai baoh ha khe snam se. Chung Bible pore khe chung mai ou. Hebrai bsong song 12 tang 25. Nraoba Chubagra ni sal souhphai ni ong tongmo si ye tong mi ba, keha keha brouh le malai yag naima no gona khe ya ongmo dei tong ya mani, chung ching chung tre se bkha phaingrilai ye malailai na. Nai di ro chung mai ou na. Chung ching chung malailai ye phaingrilai ye tongma are hing ou. Keha keha le, Jisu Khristo dauphi no phaimo no gona khe ya ongnai rao pho no tong ou are se. Himba chung le abo dei khe tong ya mani, chung ching chung malailai ye phaingrilai ye tongma. Abo no se ro chung no srai khe chung no phrung ou. Chung ching chung malailai tongnai se. Mami brouh mnusu rao le malailai tongma khe snam se. Malailai ye khakchanglai ye khakalai ye tongma khe se social likeness khe snamma panda wo se brouh mnusu le malailai tongnai no, phaingrilai tongnai no, kauma salai tongnai no ne, khakchanglai tongnai no. Bodei khe se, Mpha, Bsala, Phola Kthar brao malailai ye khakchanglai tonglaimo dei khe se brouh mnusu rao no pho snam mi. Abo se Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe taohmo ma rao ya. Bo mungtham se, bo phola wo solaimo bo mungtham se, Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe solai mi. Himba muhkhang bai, akhe saohdu rao Kchusoyang Isor bai brouh mnusu rao ni solaimo no sa mi ya. Himba kehama le kma solai mi sing khe chung mai ha ne. Mental likeness, kroima khe moral likeness, kethama khe bo social likeness. Bo mungtham se brouh mnusu rao bai Kchusoyang Isor solaimo ma. Are mi chung sima le kma, khupor kaham le kma nai di. Brouh mnusu rao le Kchusoyang Isor bai baoh khe taoh mi se. Bo se chung sima le kma, Adam Hoba ni ching khe chung brouh mnusu rao chung tangkro tha, chung pap khe tha, chini thing yo pap ni busmoi hah thanngphai ha. Chini thing kaham pho no tong ou, akhe hamya pho no tong tha brouh mnusu rao thing le. Mungnoi ká thanngphai ha. Abo mungnoi ká thanngmo no chung Isor ni saohmul dei khe chung ongnai sing khe, chung Jisu Khristo no chung khathoimo dei ya. Chung yachaoh lamo dei khe se chung brouh kta ong ha. Brouh kta se abo le. Chung Isor ni saohmul dei khe chung ongmo ni thaima se. Abo no chung Bible pore khe mai ou, chung Bible kautang khe chung pore na. Dophinima Korinth song songma ni tang 17. Are ong mi, keha brouh Khristo ni thing yo tongmi ong sing khe, bo le brouh kta se ong ha, kcham le pai ye se thanngpai ha, nai di, kta se souhphai ye thanng ha. Nai di, Jisu Khristo no khathoi khe chung le brouh kta se ong ha. Chung abo Adam Hoba ni je chung tangkro thanngmo abo hamyama, abo no chung bera ye chung le brouh kta se ong ye tong ha. Isor ni saohmul bai baoh ha khe chung le tong sa ha. Abo dei khe no chung Bible ni kauthai yo chung tong ha sing khe, Isor ni saohmul dei khe bini moral character dei khe chung tre ongruh ongruh khe chung ong nai se rao. Bo no chung mchi nai. Are mi nrao mchi nai asa khe ou, tini rao bai khe Isor ni kautma chung thaiha thai ni salaimo, gothe mai chámai tong khe Isor chung no srabo kta khe ri. Khakchang ha.